ごきげんよう、アマシャーマンコーレンです。今日はですね、これからアップする動画のちょっと補足説明をさせていただきたいと思います。バリ島に行った時に構想から3つセッションを受けさせていただきました。祈祷のセッションと浄化カルマの解除のセッション、そしてですね、実は当初予定していなかったタロットでのリーディングっていうセッションも受けてきたんです。祈祷とカルマ解除のセッションにつきましては別動画で上げさせていただいていますので、このタロットについてね、少しだけお話しさせていただきたいと思っています。このタロット、なぜなら世界に唯一無二一つしかなくって、もうね、なんかどうしたのっていうような木の箱に2つ構想がよいしょってお持ちになられて、で息子さんが今後を継ぐのに修行中らしいんですけれども、もうなんかさささささってきて後ろに控えながらね、一体何が出てくるんだろうってもうワクワクしていたんですけれども、いろんなセクションに分かれてるみたいなんですよ、どうやら。なので500枚あるんですね。健康のことについて聞きたいっていう時には、その薬草とかそこにまつわるカードの塊があったり、一番初めに私が聞いたのが人生の目的、使命とかを聞いたんですけれども、そうすると守護神の塊のカードから1枚引きなさいっていう感じでした。これも面白いなと思ったのは、普通は利き腕と反対の方でオラクルって引くって私は学んでいて、実際に私もそうしているんですけれども、構想のタロットはね、利き腕というか右手で引くものがほとんどでした。何か相手のことを聞くとき、他者のことを聞くときに左手で引いてくださいって言われていたので、なんかそこら辺も違うなと思って楽しかったです。そして最後にですね、このタロットから来た構想から伝えられるメッセージっていうのはどこから来てるんですか？宇宙神とか何か守護神、私のねとかっていう質問を最後にさせていただいた時に、構想が私を見てなんていうのかな、リーディングオーラとかをねしているわけでもないし、私の守護霊とか守護神から伝わってるわけでもないし、それはもう本当に大いなる存在からもともと答えが分かっているものを自分で引いて、でそれを解説してくれてる、なんかそんな風な意味合いでした。構想もね、英語がなまっているというか、私の片言の英語、そして通訳の人も単語が難しくってよくわからないみたいなんですね。もうパタパタしながらだったんですけれども、ニュアンスとしてはそんな感じでした。なんていうのかな、雰囲気とか、こういう風にね、メッセージって来るんだなっていうのを楽しんでいただけたらと思います。それではまたお会いしましょう。ごきげんよう。アマシャーマンコーレンでした。Ini dewa, god and goddess, god. 女神と女神の、カードがあります。This is right party. Apa itu? Kanan. マシンマシン Ya, ini mau. dari mana? Ini yang kanan. Ah. Right, the right party. Kanan. Ini Kiri. Light body. Ya, ya. Ini kiri, ini kanan. Yang manaかな? Ini. これがね、右側の右半身で、あちらが左半身になるそうです。Ini tokoh yang baik. Ini tokoh yang tidak baik, tetapi baik. Ini baik, tetapi ada weaknessnya, ada bagusnya, ada bagusnya. Seperti yin yang, yin and yang. いや、陰と陽みたいな形で分かれています。Ini woman, ini woman. Woman.
ウーマンエナジー、 woman energy, いや feminine energy. 女性性ですね。 Feminine energy. そちらが女性性を表しています。 Ini yang radikal. ラディカル、 Ya, radikal. それがなんとか中のラディカル性、つまりまあ前に進む力みたいなのを表しています。 Ini normal people. ノーマルピーポー、 Ini member of royal family. 王族のメンバーです。 Ini comedian. あれがジョーカーですね。コメディアン。 Ini prince. Apa? Prince, pangeran, prince, the prince, the son of the king, for あ example. プリンス、王子たちのカード。 Ini follower. フォロワー、追従者、侍従でしょうかね。 Ini foreigner. 異国の人。 Ini the hero in Hero. the Ramayana story. ラマヤナ物語のヒー Monkey, ロ all monkey but hero. Ini the priest, high priest, ー。 holy people, ハイプリスト、 holy people. ホリピーポー、僧侶、高僧たち。 This minister. Ya. Oke. これは何枚あるでしょうか。 Semuanya berapa banyak? Berapa lembar? Nah ini 500 mungkin. 500? Ya. お500枚。全部だと500枚です。出してないのもありそうですね。 Ini apa? Turun kan? Ini mountain. 山です。 World, dunia. 世界を表すお山です。 Ya. Ya. 右手で、全部回るんだ。 Ya. Sekarang yang paling penting adalah mengetahui siapa dewa yang yang punya pengaruh, yang punya dewa yang memberikan itu perlindungan, Ya, atau yang dia dekat, ya, seperti guide, guiding, atau dia lahir ada dewa yang Ya. yang sudah ada di badannya dia. いや、今から、あなたの守護神、そして生まれた時から守ってくれている守護神を探します。 You take one. マシンマシン、右手かな、右手で Bisa 1枚取ってください。 jadi gunakan.
Patok, ya. Ya, sama seperti dia. ああ、同じカードみたいです。カルトゥ様、同じカードだ。 Yang Patok tadi, nah ini, ya kan? Jadi 同じ dia ってか似てるのかな。 Indra, God of Indra. インドラ、 Ini leader, pemimpin. ini kartu yang siapa? はい。お二人ともインドラ、 Iya, iya. インドラ神、Ya. だから。 Ini God untuk lighting, untuk raining, ya. 雷神ですね、雷神、雷神様、雷様。 And then matanya 1000, また 1000 目が eyes 1000個あ to り see ます。 all the. 素敵。 And then sejahtera is financial very good, ya, Oh. rich. ファイナンシャルはベリーグッドでリッチです。She is financial planner, kerjanya. And then ini pengawas, controlling, あ controlling, control to control. Indra the duty is also to control. そうコントロール、 Control 物事を everything. 管理することに向いています。 And always find solution, to find solution from any problem. いろんな問題を Bisa memberikan solusi. なんかだから、まあ、結局はなんか、 Talenta, ya. 困難を超えていくことができるみた Jadi いな。 aspek of Indra, God of Indra, ini ada di dia aspek. その雷神のお守りがあります。 Ini dewa, ini messenger. メッセンジャー。 Messenger ini menyampai pesan dewa. Kalau ada jadi dia seperti nabi atau prophet atau avatar ya. Jadi kalau ada pesan dewa untuk manusia itu lewat dia. Lewat dia terus kepada manusia. 天からのね、お使いみたいな感じでね、人々に影響を与える。まさしく Messenger 引いても出てくるやつ of メッセンジャ the God and Goddess. ー And then ini meneruskan perintah to continue the instruction from up through her kepada orang. Jadi dia punya aspek dari God ini, Patok ini give messenger, message. for people。 Ya. そう、天と人々をつなぐみたいな方で Ini す。 sekarang pakaiannya sama. これは何の神とかっていうほらのがあるんですか？服装も同じでしょって言ってますよ。本当？水玉？ちょっと次進んでます。God of what? Gold, emas. マス、これはヤンシアパプニア？ Indra. インドラ、ディア。これはなんかゴールドがあるでしょってお二人はね、ファイナンシャルに向いてるから金色してますって。金運雷神ですもんね。金運ですね。よかったですわね。 Oh, ini Indra ini the king of the heaven, raja dari surga. 天国の王様ですって。天国の王様すごいね。 Dia matanya bisa 1000千の目を持つ雷神だよね。インドラやインドラ。
guntur, Iya, ya. dia bisa kekuatannya, the energy, the power bisa membuat guntur. そう雷を起こすような激しいパワーを持っています。 Itu yang penting, very important. Apalagi yang mau ditanyakan? そしてはい、写メとか撮ってもいい？ボレベルフォト Iya. いいですよ。 Siap. Take picture. あと何か聞きたいことありますかって言ってます。はい。 She has question? Ya. 残りの人生を、使命を全うするために、何か必要なことがあったらメッセージとしてカードで聞きたい。In the future, what should I work for my 使命ってなんだっけ？ミッション。My own life mission. What should I do in my future? Iya. Ini. はい、わかりました。聞きます。 Kalau ini banyak kartunya, banyak yang similar. Ini bisa untuk dibuka bertiga sendiri-sendiri bisa. The mission ya, the mission tiga-tiganya sama ya. あなたのミッションについて聞きます。右手で取ってください。アンビルサトゥサトゥ。1枚。 This is Raden Sadana. Raden Sadana. The mission of her, dia pemilik gudang harta. Dia punya gudang harta. Gudang harta. Harta tahu harta? Harta. Harum, kayak harum? Hah? Kayak harum? Harta itu ya seperti harta karun, seperti kekayaan. Dia punya gudang kekayaan. Treasure. Hah? Seperti treasure. Treasure, ya, treasure. 宝の館をjaga, dia jaga. Enggak, pemilik, the owner. Oh. Ownernya. 宝の館の持ち主ですって。だからさっきからすごいんです。 そんなこと言わなくていいよだっ I て。 know from this one. これカードが言ってますって。あ、そうね。 Dan dia pengelana, traveler. She is also travel. トラベル、旅行も向いてます。 And she is humble. Humble, rendah hati, baik, pemalu, shy, sederhana, simple. シンボル。 Simple life. シンボライズ。 Simple, very simple. The life シンプ is- ル。 yeah. シンプルで、ちょっと遠慮がちな方ですって。でもそうなんですよね。本当にそれはなんか自分出せないね。 Senang berderma. ベルダルマ？ Derma itu donation. She always give donation. なんかこう人に与えることもいとわない人です。 Banyak orang ingin bertemu dia. いろんな人があなたに会いたがってます。 Raden Sadana. You can take picture later. Ini kepalanya. 頭を下げていますね、そのカードでは。 Lain kalau ini
あれはもう偉そうにしてるけど、Ya, ini begini. うんうん Kalau うん ini うん、謙虚なんですね、きっと。頭を下げて謙虚です。OK。ya ya. Ini Setiawati. セティアワティ。 Ya. Your duty is to follow the rhythm. フォローリズム。Duty-nya dia follow the rhythm. リズムに従っていくことが必要。そのリズムは宇宙的なエネルギー的な。リズムオブコスモス。リズムオブユニバー Of ス。 life. Of life. Ya. 人生の流れに従う。 Dia seperti air yang mengalir Mizu no yona di sungai dia Oh. ikuti. 水のような方なので流れに従ってください。 Itu tugasnya dia. Jadi dia setia, loyal sampai akhir. Until in the end, she's loyalty, have good loyalty. ロイヤリティって何？ Loyal, loyal, ロイヤル。 dedication, good dedication. グッドエデュケーション。エデュケーションってなんだっけな。 So she follow her life is follow the takdir apa? Destiny. あ、運命に従いますみたいな。 Ya, ya. Very simple and hidup tidak memaksakan diri, so you are very good because you not push yourself. あ、 You just simple, just follow the あ rhythm. なたはね、自分をね、そんなに頑張らせなくってもね、流れに乗っていく人です。はい、わかりました。 Ini missionnya. Kalau dia うん、 push, うん。 no success. ああ、頑張っちゃうと成功しません。 You just follow. 流れていってください。流れに乗ってけばいいってことですよね。抗わない。うん、流れに乗ってくださはい、あい。りがとうございます。 Ini sama. The head, これも頭、神戸を下げています。 this is a very powerful. パワフルなカードです。 Powerful, ya. Tetapi sama, dia パワフルなんですけど、やっぱり神戸を垂れていま dia す。 respect pada orang. あ Penuh keberuntungan, full of good luck. The spiritual is good, your spiritual, 幸運だし、精神霊的にも高いです。 and then protect by the dharma, protect by the good thing. 法ダルマに守られています。宇宙の法に守られています。 Yeah, and this intellectual, うん、 intellectual, あ、そして知性がありま smart. す。 And then this is keturunan luhur. This is the ancestor is あ high あ、 quality. ああ、 From the ancestor. ご先祖からいいものをもらってます。 Because in the story ini kan anaknya dewa, うーん、 anak dewa tapi hidup di dunia. 男神の子供なんだけど地球で暮らしています。世界、この世で暮らしています。 Jadi missionnya dia ini intelektual. でなんか知性を高めていっていくことは一つのミッションです。Intellectual artinya rasa Education, education, Ya, tapi tidak info saja ya. give training people, education, や control. You must to teach 人々に people. 教えていくこととかが向いていますって。講師だもんね。ちゃんと沿ったことをやってるから。このまま行くといいですね。 Tapi ini bagus semua karena kepalanya みんないいものが出ました。みんな神戸を垂れて謙虚にしていますねって。 kalau ini kepalanya あれなんかちょっとね威張ってるんですけど、はい、 ini bagus sama ini kepalanya tuh 皆さん神戸を垂れて謙虚にやっていますっていう守護霊。 ya lagi apa mau ditanyakan あともう一つ聞いていいですよって。なんか私は厄年なんです。
今年が翻訳で、なので将来的というよりはその厄年この1年気をつけなきゃいけないこととか、自分がこうどこを見て生きていくか、この1年一番エネルギー的に沿いなさいっていうと、一番悪いから動いちゃいけないはずなんですね、あんまり新しいこと、なので、この厄年をどうしたらいいかっていう。Another fortune telling. Yeah. Some kind of fortune telling say to her, this year is not good for her. So, how to beyond this idea? No. We must. This is very sacred, yeah. This is very sacred, and this is how. Okay, I understand. So what this year will experience happen, yeah, for the fortune, ya. Bisa jelaskan? For her? For her, yeah. Yeah. In this year? Yeah, because the other future telling other that this is not good for her. Yeah, Yeah? this year. Yeah, but we are not think that one. But As please you take this one about your situation in 2025. 一枚引いて今年について聞いてみます。わかりました。これ全部からですか？一枚右手であ、this is not. 右手で引いてください。日本だ。はい。Oh, yeah. In this Kumbhakarna is a powerful, a very strong giant. Yeah. 強い巨人が出ました。He is a Buddhiman, very good, but the body very big, but he's very good and lembut hati. Lembut hati is very soft. The heart, very sensitive, very soft. 強い巨人なんですけど、センシティブなハートを持っています。And he don't want to look something not dharma. He want this want to look not dharma. He don't want to look. He want to look always the good thing. 宇宙のダルマに、宇宙の方に従わないことには彼は見たくない。宇宙の方に従っていきたい。And he cannot fall because someone flattering, you know, membujuk, merayu, ya. So if someone merayu, dia kuat. She's strong. Merayu is try to flattering, try to make something. Kagetkan. Merayu something flatter, something people, for example, people come to you and you are very good, you are very beautiful, you are. Can you give me something so you are strong here? No. なんかいろいろ求めに来られてもあなたはちゃんと、強い心で、強い心、ノーというべきことは言う。So this year 2025 you are become transformation to be this power but soft. この人のような強いけれどもソフトな心を持った状況になっていくのに今年は変革の年です。And this is enjoy the life. とても人生楽しんでる人です。Enjoy the life, enjoy the food, enjoy the meal. 食べることもとても楽しんでいます。So no 2025 not bad. Not bad. But good. But
you must follow this character. Strong and sensitive. sensitive, and you know if someone try to flattering, give no, say no. Yeah. Strong If heart. not right, you can say, I'm sorry, no. ちょっと昨日のお金貸しての話じゃない。そうですね。そうノーノーですよ。 OK、了解です And ね。 that's asking. 他にいいよってもっと質問して。そしたら、精神病の母母に対する私がすべきこととか切り離していいのか、要は個々だからできることとできないことがあるって切ってしまっても、魂同士は大丈夫なのかみたいな。You take 2 of this too. You take 1 this one. And 2 of this one. So what should you do? The same, you know, the head, same. This powerful, the head, same. So she is the goddess in the sky. See, you, what you do is you loyal. You still loyal with your mother, mengerti orang lain, understand her problem, and then menerima kenyataan apa mas? Receive the reality. You can understand the reality. 何が起こってるのかを理解してください。 Yeah. Yeah. And tidak pendendam, that means not to be in. Yeah, that is real, you know. Your mother already getting old, you know, sick. That is reality. It's okay, you know. Everyone can get something like that. Yeah. So she told you that. So not to push, not to put inside, you know, but more to trying for her. Okay, that is reality, the life like that. So can receive the reality and loyal, yeah, and 現実を受け understanding. 止めて、あなたは自分をあまりプッシュしないでいいですから。 Yeah, because something like that, ini melahirkan raja. This is the character of the queen, like that. 女王様のね、キャラクター Queen. を持っていますので、あのカードが。Is it her, My she mother. or her Yeah, mother? yeah. Your character. You must, what you do is must be like that. And そう、 then 自分のそのキャラクターに従っていいです Brahmana, Brahmin, that means you always praying. いつも祈ってPutih hatinya, the heart same as this one, white heart, never give up, you know. 諦めることなく清い心でいてください。 Yeah. わかりました。抜きまで一緒だった。似てるよね。 Sama, ini kepalanya, the head. どのカード Ini もみんな your 謙虚に careful, して the いま head す。 like that, different, you know. Ya ini mother, her mother juga get infection also ya. Siapa? Infection, ibunya dia. 炎症？インフレームのインフェクションってなんか感染かな？感染 Her mother Ya, ya. get
also punya penyakit infection. Kalau dia misalnya kena luka terus atau di dalam dia apa itu panas jadi panas. Jadi infeksi. Her mother get infection. Itu deskripsi selain dia sakit ingatan, dia juga badannya di dalamnya sakit juga. Ibunya. なんかそういう感染症みたいなことで、ちょっとこう忘れっぽくなったりとか、minum。masih bisa? まだお母さんは飲み食いできますか、お食事できますか、bisa。頭以外はしっかりしてます。 Masalahnya mind saja, badannya bagus. Ya, terus ini dia bisa minum. Ini red ginger. Red ginger, 赤生姜。For her mother. お母さんにね、レッドジンジャーが。赤ジンジャーって何だろう。レッドジンジャーってなんかここではパウダーとか売ってたりしますけど、生姜すごいいろんな種類があるから。赤い生姜なんて知らない。Herbal pohon katuk. Dulu ada di sini, tapi sekarang nggak ada. Ini kayu manis. Iya, kayu manis Bali. Iya, kayu manis Bali. はい、これもうちにもあります。これは何？ Ini untuk apa? Ya, untuk ini, untuk penyakitnya dia. For her mother. Iya. お母さんにこれがいいんですけど。 Tapi kalau tidak ada ini red ginger atau ginger. これでもレッドジンジャーでもいいし、普通のジンジャーでもいいです。生姜がいいです。生姜わかりました。まだありますかって。ありがとうございます。 OK, enough. Sudah. OK. このカードについてだけちょっと聞いてみたいんですけど。 One more question from her. タロットいろいろなやり方がありますけどね。だからなんかどういうタイプのあれなのかなっていうのがちょっと気になって。 Who choose this card? You or her? Not you, not me. あなたでも僕でもない。このカードが出てきたのはあなたのことでもない、僕でもない。From the 上から来たものです。 Beliau dia yang menggerakkan tangannya dia. Karena ini story tentang dia gitu. あなたの物語をこう from the God, some kind of guardian? No. Not me and not you, but somewhere from there is make this time with this offering make you choose, and then like Indra coming for choosing, you know, for choosing the card. Kind of their guardian choose. They have ada dewanya. あなた方の守護霊的な存在がよこしてるインフォメーションじゃないでしょうか。すみません、あともう一つ、さっき浄化の儀式の時に、自分のこの罪、を許してもらうように祈りなさいっていうのがあったんですけれども、あれでもう許されたのでしょうか。 Tadi waktu berkat Ida Nabe bilang pray for your criminal, yang past criminal, and my criminal already finished. Oh iya.本当よかった。bisa hilang. もう浄化しました。 Karena memang apa itu bukan saya dan bukan dia, tapi universe yang 私がやったんじゃなく、あなた方がやったんでもないけれども、もう天の方からそれが来ていますからって。 Jadi okay, we close this one. Ya, apa itu
kalau normal tarot, 普通のタロットは、itu membaca pikiran orang. 人々の思考についてを読みます。Ya. Sehingga yang keluar adalah pikirannya dia. Dan coming out is your mind. いや、普通のタロットはね、あなたのマインドからやってきます。Ya, itu not right. それは正しくないと思います。Bukan kamu yang pilih, bukan saya yang pilih, tapi dari sana yang pilih. このタロットはあなたが選んでもなく、私が選んでもなく、天から降ってきた答えです。Karena ini banyak, ini story about yourself. 全部あなた方のストーリーを読んでいます。And then how you create the future design of the story. や, seperti ini. この物語のデザインからどうやって自分の未来を築くか。 dari sana. それは天から来ているものです。I only follow. 私はそれに従っているだけです。Kalau only follow. ありがとうございます。ありがとうございます。はい。